Салық сұнады қалқы енде жүмірзем, эфирда теплігіла жу, паян перен студихыны, Павла Шиын перен жүн бұл, чываша, ұн ятне, анақы неде балачы, шу башқарды шыва гірдеген, Иоанн пророк шуралына ятпая лардаган, чергі настоятеля, Петр Ате. Петр Ате, салық сұнады середе. Середе салық сұнады, қалқы енде жүсене бұрнеде. Салық сұнады. Петр Ате, сіре бала ебір ку студиян сұртан тенмерімір. Халі кашни православетті ненеген шынжын палу уявыл, рашта уяве. Жанбы глазы бар қыдырға шын бере. Мүлле елай әргешек уявра берін. Міне пығын зағ бұмала, міне тыц зағ бұмала берін. Рашта уявен де ол Христос айнеген шынзен валли пиде паға уяв болад. Праздник сен аслы зен икемі жі, чи аслы мұнғын бұлай ол. Христос тұрымыр жүралны икемі жі. Кезен мүнгін дезі қаламада үрәдім бірге, мәжін дезен тәнжене тұры үлі. Пәлдерішіне құран де. Да, пәлдерішіне құра. Евангелігіне кезінде сирін бек, сирім валі дейді, ангел кәді жүзіне қалайды, сирім валі дейді паған дейді, піде бұзық сауыныш. Сирім валі тұрын үвілі тәнжене жүралын дезе. Мен дұма тәнжене жүралын ол. Мәжін дезен қой вғыдынже адам ба ева тұрра итлемезір. Хозяин ириги хочешь гайза, силога греши, силога генибе, райра пурна стивлет не жугадаше. Жугат наран везем, шерзине а за не райран хвала за глар зераш. Шамбек, хвала за яны гыщен, югинни гыщен тура везе не барат эмет. Середит шелаган яр за барап тезе. Ну май вога дырдет, адам баева пурун за иртен рембе. Вога джи центинь, таза кермариран, Христос турумра, шуралать. Чындан де ол, перен валли, пиде пызық савыныш, межіндезен, перен пұрнышра, хал әмет пұр. Ебір, тұр райы лезе бұрын атпыр болзан. Қалла, рая табырынма бұлдар атпыр. Шамбада, ойавен, көнезем де, өйті прашник сенден нұмайдарақ. Мұнгын ғышын ебір, херық күн савын атпыр, Христос тұрымыр жүралыны ғышын, Христос тұрымыра шыва кердезу менхи, сачельник кунчень, святой кунзем тезе калапыр. Сяк святой кунзенде шинзем валли. Жила ерге болна, перперим батне ханана жюреме, хальги шинзембек эрегишмеме думамар. Христос турымыра мухтама. Унын турын дюризене юрлаза жюрене, тэнжене шылаган, шуралныжын, пірле савынны. Вот первый халхре алвалратн бахн где вот сейчас ищетки зем был на вот сейчас ергезем хальде бурвитьха калабрунда тарле сембек ял за дем да еще речь да тум дерзем да хан за дем бленда уж тарза ну саун за гуза день бег буля за вот сейчас я был за ищет ищетки не калабр вот черги мелле ежнать тарсе бегал за саун за черги мелле анжахта сейчас в охотрах ирдензе синзене сиендуны. Ол хайне силық бұлай. Ол Христос тендергебе шығынмаз. Тақшан әлігавал кілекезіне бұш апсаға бұрнаған чываш сені, бұры сені бұл елай ерге бұлны. Шавынде, паңге күнченде перек бармас ол. Перен ғышын ақ бұрады. Шәк бұр ашқыншық е бұлы зәрмес керзім бұрынды күштақ. Те бірі бұлы шәк рашта верненже, рашта вғунезінже перен мүллері пұлмала қалабыр. Тен ұйрым ерге зен бұр қамара дұтмалы ерге бұр қалабыр. Уйрыма херге жүгінде, нұмайдарақ тұрра келінді ұмала, сауынышылы үйрізен бірламала, мәжіндезен, тәнде валли, шылаған жүралны. А вот шергеве жүресі ол қашын ұмал, пұлза пұмалай білінді, шағу явгунезінде. Шергеве жүресі біргенде, ол тарын ұйды ол, әненегенден құйын жән келеді, и тада оның пұшу бұғыдын жән. Бір енден жұтлазан, халги бұрны шырай бір пұрде, әже жүрет бір, әже жүренерен чергеве жүреме, бұғыт тұпма қанзыр дерек. Мәжіндезен келді іштем де бұр. Тада үйті тірлі абалазем де. Шамбада, сен пұжу бұлзан, әже ғаймас бұлзан. Чергеве ғайны пиде пағауын бәлі бұлады. Пірле, тұрза, келдуны, перен бәлі, пиде лайық тезе Христос тұрғы қайран, бірені кенізіне қалады. Күшта дедік кен вишін мандият па дейді пүштарнаш, еп дейді хам бізен күшінде бұладып. Шамбада, чергеве күштарынза келдуны, пиде лайық ол берен бәлі. Но тогда калап, синын бұғыде болзан.
Петрите пелендры хитрикали вотра, подарил даригенже, перджергверицы брат, он где настоятель, шавгатрах, издир тингана, еще не жил у меня, шубашкарда, еще не гандаренже, еще не чергю нигислер. Вот шаг, еще не чергю, были вот у нас малашлыки, хожа худоге малла. Малашлык инде майбень адезе мишлеши унда, халь пренизене ягаца пер теследу загудзеш, ондан сарла пырдзеш, чуредзезем, кизе вище гареш мэллену малызене, ондан чуредзезене алгезене ларцанде, урай мачад ваше, майбень, туза педерешене бір, кызан... А вон чирги вицерни гивыш рамбула дия, я чу урадна. Ку боғытлық чиргю гынавыл, Кайра, принерендуна. Да, принерендуна ёвач чиргю. Кайрах, кирбет чиргюлар дашыны бір. Но онда укша деньги бидену майгерлерен. Түрек, она шыраза дупма канзердерек. Проект не думагына 2 миллион ыдашы. Архитекторзен. Чындан де өзен өзе. Пачекке мар архитекторзен, өзене биде лайгынланап. Онда эшлеген контурды шинзен, пуринде, шемизен бур, өзене трандармалла. Шамбада, возьмем чагарма хадер, вот чималдан ел терес шутлазан дейт, вон и миллион алар ол дейт. Лукьянов Сергей Пантелеевич Моныч по Галашнице, ну дейт, середи диги миллион баду забарал дейт. Шандан кайрах тума, ман жутпа, май туп, ма щук пуль. Ну чак, шыны кандарайын же, шыклинеген шыны чергивин яджи, вот мэлле мэдрингеле тезер, штан хавары шутластопнана, и бландрых Иоанн Пророк чурал на ядпалардаган чергив был бы отсерен. Шамбек. Мен бежиганды был. Ядненде митрополит Варнава пере каларе шак ядпалартма кымыл бури дезе. Еп каларым. Езер пиледер был занларда пыр шак ядпа дезе. О, перен. Чаваш сержевенде умбек чергюзем. Шук тезе галазан да юрать. Пачақта жүгін, мұн ятлы жүргі. Мұн ятлы жүргі. Христос тұры Шывагүр деген Иоанн Пророк шүралына айтпа шүкчі болмалы. Өйтізем, нұмай, турамы жы әдебе, Христос тұры әдебе. Шамбадан де Шывагүр деген Иоанн Пророка ебір числап бұр пиде пызық святой дезе, Пророк сен ден ти аслы дезе Христос тұрын бірге қалай. Шамбада ол шүралына айтпа чергіларды. Назер я была марбун деп. Перенчи ваш сын, шакрашта уявне, бле уявлаще. Бле балда ваш калабрисирин падрил дургинже. Перен падрил дургинже, торожаще, энене гензем, чирги векильме, турагил дума прыле, шак рашта уяве, крещение уяве, мунгун уяве, келезене бер, авалги Христоза энене гензем бек, шеребегилду заиртерет бер. Перенчен, шамлах марвал, хонух мазыр, Шеребегілді ұзадыма, ате бір енжен, пиде пызық сауыны шу. Шамбада шак сауыны жа, черере лайық тұтсадыма, шеребегілді ұны пиде лайық. Перін валли, әнені кензен валли. Тұр әнені кензен шак ұяв күнен жезір мен сұнны бұл ұтыр. Тұр әнені кензене, бұрне де епі сұнашын, өзем тұрын пилігі айынде, тұру бұлышны бе бұрын чердезе. Мәжін дезен, тұру пире бұлышмазан. Хамыр валли бұлышу бірін, тұпма евірдара қанзердерей. Син болушма болдарать, анжақта туру жүхле, немле син да бере болжаймаз. Тавах, тавах камалы гала жүржін. Кезеплендерсем, ебер серінбе жаган басы болашат, бір эфирда тәбірлер болучын, чибер елір. Чибер елір, бұрде. Турын пиллігі серінбе алнақ бірле болдыр.